Ɛn nɛr malɛ can daar kɛ thiaŋ kɛ run waŋ wiɛ kä Nuer.tv family gua̱n diaal bia jɔwdɛ bia liŋ tin tämɛ nyiman ni mɛr yaŋ dɔ̱ pal ni bä raar walɛ kɛ cäŋ kä kɛl kä payɛn bä ŋuan päthni. Ruɔ̱n 2025 nɛr yɛn diaal kä jiö nɛy diaal tin kɔn ci Kuoth kɛ cuɔp cäŋ ɛmɛ Happy New Month. A Kuoth malɛ te kɛɛl kɛ yɛn diaal gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n go̱rɛ bä bä raar tɛmɛ kɛ ɣöö jɛn cä jiɛɛn kɛ kɔn in da̱rɛ. Ka rɔɔdɛ luäŋ kɛ bä raar kɛ yɛn walɛ bä yɛn nöŋ läri kɛ ɣöö jɛn bia tekɛ liɛŋ kɛ thoŋ nɛ tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lɔ̱rä nyam in go̱rɛ ɣöö bä lar kɔn a jɔw mi ci ben dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Kulɛ ca jɛ lar ɣöö tɛkɛ nyam mi cɔal kɛ Nyidöör Ta̱a̱ŋ mi ci bath kä Kulɛ. A wa tɛkɛ ni naŋ diɔ̱k ɛn walɛ ci jɔw mɛ kulɛ ben kä ciɛ man i̱ ciɛ kä dieth kɛn ɣöö mi tɛkɛ gua̱a̱mɛ derɛ te thi̱n a wa jɛn lat a ci ti wi̱cɛ tɛkɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci man kɛn a gua̱n a kulɛ lar a ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi tɛkɛ gua̱a̱mɛ cɛ rɔɔdɛ lat thi̱n kä ti yɛn kɛɛl kɛ jɛ yɛn nɛy ti kɔn a te kä Kulɛ dee yɛn a gɔ̱a̱r gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer.tv kä dee dee namba run dee dee lat thi̱n. Nyidöör wa cɛ bath ni kɛ kɔn in a da̱rɛ wä tɛ kɔn a ci wec jɛ wä tɛ ni naŋ diɔ̱k thiaŋ ɛn te mɛ la ɣöö go̱r kä jɛ ciɛ man kä Kulɛ. Kua lar nɛy diaal kɔn cɔal kɛ Nuɔr te kä Kulɛ ɣöö maybe mi dɔ̱ŋ mi tɛk kɛɛl kɛ yɛ gua̱n nan te yɛn thi̱n. A jɔw ma wëë kä yɛn diaal ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ thi̱n mi ciek kɛ ɣöö na ɣöö Nyidöör puɔ̱nydɛ jɛn a wa wi̱cɛ tɛk kɛ diɛ kä jɛn mi cɛ gua̱a̱m mi ŋa̱r gaat cɛ ji̱ thi̱n a ciɛ mani wa la nyuurɛ kä jɛn ba ŋa̱r kɛ naath. A la ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ kua̱r raar i̱ kal gua̱a̱m ci ciɛ mani cikɛ jiɛɛn kä kɛn thilɛ kɛ gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n cäŋ a la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛ cu bath. Go̱r kä jɛn tämɛ ciɛ mani gua̱a̱th ɛmɔ kä Kulɛ yɛn nɛy tin kɔn a te dhɔr mi cɔal kɛ Kulɛ bia nɛm bia naŋ kɛ rɔ̱dun kɛɛl kä mi tɛk kɛɛl kɛ yɛ dee yɛn comment kä Nuer.tv. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ yɛn a cu lar kä dee ran nambär a derɛ ŋun ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee jɛ ŋa̱c ɛ gua̱n ɣöö gua̱n nan a te thi̱n. Nɔmɔ jɔw kɛɛl mi go̱o̱rä bä nöŋ yɛn walɛ yɛn nɛy tin naath kä bia tekɛ liɛŋ thi̱n. Yɛn nɛy tin kɔn a te kä Kulɛ ɛn ɣöö jɛn cɔal i̱ Kulɛ One, yes, nɛy tin kɔn a te kä Kulɛ One. Ɛ Kulɛ One la ɣöö jɛn ɛ jɛn gua̱n nan a bath nyam mɔ cɔal i̱ Nyidöör thi̱n ɛ Nyidöör ɛ wa cɛ bath ɛ ciɛ man kä go̱r kä jɛ kɛn. Mi derɛ te kɛɛl kɛ ji̱ ram mɔ tɛk kɛ liɛŋ te ni̱n kɛɛl kɛ gaatku la ŋa̱r jɛn kɛɛl kɛ gaatku gɔaa ɣöö jɛn bi nɛy la lär wanɛ mɔ kɔn Nuer.tv. Kä jɛn ba col ŋa̱c ɛ ciɛ mani bi ciɛ mani jɛ cuɔ ŋa̱c gua̱n nan a te thi̱n ci nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ dieth kɛ cikɛ diɛɛr ɛ kɛɛl ɛn ɛmɔ kä tin diaal kɔn ɛ ben min dɔ̱ŋdiɛn. Ɛ cuɔ̱ny cuc kɛ ciɛ mani kɔn rɛy dhɔaaran kä Greater Pangak, Greater Pangak cɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ cap tin kɔn ɛ ca juɔc dɔɔr dɔri. Wanɛ diaal kɔn ɛ tekɛ thi̱n cɛ kɛ däk ɛ pi̱w ci yɛn diaal ɛ nɛn kä social media pal nɛ kɛ gaat tin kɔn ɛ tekɛ Greater Pangak. Kɛnɛ nɛy tin kɔn ɛ tekɛ New Pangak kɛnɛ Old Pangak ni kɛɛl kɛn diaal cɛ kɛ däk ɛ nyɔc. Mun ni ɣöö tämɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn la ɣöö jɛn ɣɔn kɛ jɛ kɛn dee kɛ jiɛn dee kɛ wä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Lɛr kä ɣɔn kɛ jɛ bɛ wä dee tha̱a̱ŋ nath dee kɛ wä. Kui̱ yiëër la ɣöö dee kɛ ben kui̱ lɔɔkä kui̱ mɛn ɛ bat thilɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p cɛ thia̱a̱ŋ kɛ pi̱w. Pal nɛ kɛ ɣöö gaat kɛnɛ nɛy ti di̱t kaar ɛ yiëër in tämɛ la ɣöö jɛn cɛ la situation mi ci bɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ kɔn te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Old Pangak kɛnɛ New Pangak kä jiök kɛ ji̱ New Pangak. Ɛ Nuer.tv te kɔn kɛ rɛy ri kä mɛ te yɛn thi̱n ɛ Kuoth mal la yɛn gaŋɛ kä yɛn ɛ yɛ moc ɛ kɛ buɔ̱m rɛy pi̱n te kɔn te yɛn cuŋä thi̱n. Jaa luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn nɛy ti naath ɛn ɣöö jɛn te tha̱a̱ŋ nɛn kɔn ti te rɛy dɔari. Wath ti kɔn tekɛ thi̱n tämɛ tëmɛ bɛy bɛy ɛlɔ̱ŋ mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi ci rɔ la̱t tämɛ kä dhɔran. Kä Pangak amäni rɛy dhɔran kä Panyijiar County bä ca jɛ lɛl lar bä ɣöö jɛn bä te ji̱ kɛ tekɛ cuŋä kɛ nyɔc. Mi luɔ̱ni ɣöö pi̱w tin kɔn ci ben kä kɛn dhor kɔn ti da̱r ɣöö ti ti kɛ pi̱w ti ci bɛy ɛlɔ̱ŋ. Go̱rɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö banɛ wi̱c jan banɛ jɛ luɔc thi̱n kɛ pal banɛ Kuoth thi̱i̱k kɔ dee ran cieŋ bä rɛy pi̱n bä. Kä mi ci Kuoth a rial kä bä dee kɛ tëk, especially nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy ti di̱t kɛn gaat pɛn kɛ ciɛ tɛth kɛ mi luɔ̱ni ɣöö nɔmɔ jɛ luɔ̱n di̱t community dan. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö kɔn diaal banɛ wi̱c jan luɔc kä nɛy ti da̱ŋ rɛw ti ti ciɛ kɛ dhor kɔn da̱r rɛw kɛ pal kɛ ɣöö jɛn banɛ kɛ luäk. Kä mi tɛk kɛ way out bä mi dee nɛ jiäk bä kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy ti nɛn a bä kä ŋuɔ̱t a bä still cɛ dee jiääk. Dee nɛ wal dee nɛ kɛ go̱r wal malaria kä tin kɔn ɛ cam kɛ kɛ nyi̱i̱th ca lɛn lar bä ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Pangak. Däk na thi̱n bä lɔ̱ŋ kɛ thɔɔl mi luɔ̱ni ɣöö nɛy tin ben bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛ duun thɔɔli. Ala ɣöö thɔɔl cikɛ bä raar yiër jɛn pa̱nykiɛn tekɛ kɛɛl kɛ naath. A jɔw mɔ ca jɛ report ɛnɛ kɔn te thɔŋ mi ɣöö thɔɔl cam kɛ naath kɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy dhɔr kä Pangak. Bɛcɛ kɛ bɛc mi di̱t mi ciek kɛ ɣöö nɔ ti̱ti̱ kɛ ɛn ɛmɛ kɛl bä kä ti kɔn ɛmɛ ben. Wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ kumɛ dee cikɛ nyan kɛ jɛn ba lat ëëdan ëë ca lar ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ci ji̱ kuɛ cam wa ba jɛ lat ɛ kɛn kɛ kui̱ kɔ ba Gat Macar ba jɛ lony gua̱n an tekɛ thi̱n. Ci jɔw kulɛ ben kɛnɛ dee kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ kɛn kɔn mëë bi nɛy kɛ gua̱a̱th ɛ bärdan ca nɛy näk kɛ kɔr runi diaal. Thi̱n ni mëëdan ëë ca mal ca tha̱a̱ny la bun a kɛ mi na̱k kɛ kɔ gua̱n an te nɛy thi̱n kä ci nɛy mac ci nɛy yɔt. Ci nɛy nyieeny kɛ kumɛ wec ɛ kɔn guur nɛy ni mal. Ɛn tämɛ ci jɔw cɛ ben kɛnɛ dee kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n ɣöö ca ko̱r ca jɛ dik diɛɛr ɛ kɛn gua̱n an tekɛ thi̱n bikɛ nyieeny kɛ naath. Kä min ca jɛ lar ca lar nɛy diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ti la cap Jinub Sudan ni ɣöö kɛn cikɛ gak kɛ nɛy diaal kä Jinub. Luɔ̱ni ɣöö ji̱n mi ca jɛ nyuur ɛ gua̱a̱th mi nan ɛ ti thi̱n ce̱tkɛ mi lat kɛ kɛn ɛn täämɛ gua̱a̱th diaal kɔn tekɛ thi̱n. Mi ca cap Jinub Sudan cakɛ jiɛk kɛn la ka kap kɛ kɛn kä ba kɛ naŋ gua̱a̱th mi gɔaa mi dɔ̱ŋ mi cikɛ bi li̱w thi̱n nɛy ti kɔn na̱k kɛ naath ɛ kɛn kɛ kɛn nɛ Salva Kiir Mayardit. Ci jɔw mɛ cɛ ben kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ kumɛ SPLA-IO gua̱thni diaal kɔn tëë thi̱n ɛn ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ jiɛc kä cɛ ku lar ɛn puɔ̱nydɛ bɛ rɔɔdɛ ku depend ɛn täämɛ kä bɛ min lätdɛ bɛ ku la̱t. Kɛ ca mal ca jɛ däk kä ca jɛ lar ɛ jɔc ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ ɣöö mal ɛ cɛ thil. Gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n a i̱ ɣöö kɛn ɛ dee mbor gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n kɛn diaal bikɛ te cuŋ ɛn täämɛ kä jɛn ba ko̱r ba ɛ tɛɛr ɛ kɛn. Ci ruac mɛ cɛ ben kä nɛ kɔn ɛn ɣöö jɛn ba jɛ lar nɛy tin kɔn in cɔal kɛ caap ala ɣöö bi caap Jinub Sudan bikɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ɛn ɣöö gua̱thni diaal kɔn la ret kɛ kɛ mi cia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bä kɛ bia rɔ woc gua̱thni diaal kɔn te nɛy tin kɔn in cɔal kɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p ɛnan dɔ̱ŋ jälkɛ thi̱n kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee dɔ̱mac dee raan dee rɛ ba. Ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö dee gaat kɛn män ciɛ kɛ nɛy ti tiɛɛni kɛ kɔn thil buɔ̱m amäni nɛy ti di̱t dee kɛ li̱w. Mɛ luni ɣöö kɛn ciɛ jɛn go̱r kɛ kɛn ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ bia tekɛ ŋäc thi̱n yɛn nɛy ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɣöö kumɛ SPLA-IO cɛ lar ɛ gɔ̱a̱n ɣöö ɛn tämɛ cɛ bi lɛ biɛt kɛ tin diaal kɔn lat kɛ. Kɛ ɣöö ci tëë diaal tëë kɔn tëë liɛp kɛ kɛn kɛn pa̱nykiɛn cikɛ kään jɔw mɛ ca lar. Ɛn nɛ kɔn ti kɔn te piny ɛn ɣöö ba lo̱ŋ nɛy tin kɔn la caap kɛ kui̱ nɛ kui̱ jäl li̱ekiɛn kɔn tekɛ thi̱n. Ɛ ɣöö gɔaa ɛn ɛ gua̱a̱mɛ te yɛn thi̱n yɛn nɛy tin kɔn la jäl ya jäl kɛ kɛɛl kɛ yɛ. Jɛn bia ŋa̱cni jɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn bia kɛ nɛn. Ci kumɛ SPLA-IG ciɛ kumɛ Bol Mel. Cɛ nɛy ti, cɛ dee ni ti 5000 cɛ kɛ nööŋ kä Uganda pan cia tekɛ nɛn yɛn nɛy diaal tin kɔn dɔ̱ŋ cia kä social media. Luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛn dee ni tɔ̱tɔ̱ nööŋ kɛ kɛ kɛn kɛ kui̱ kɛ ci ruac cɛ nyan kä kɛ kɛn diw kɛn ɛ gɔaa wä dee wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Derɛ min go̱rɛ bɛ lat derɛ lat kɛ wi̱cɛ kä wur mi cɔal kɛ Bol Mel cɛ go̱rɛ mi ciek kɛ wänɛ Bol Mel cɛ ŋo̱o̱r ɣöö jɛn bɛ nyieeny. Kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec nɛmɛ mi bi ben kamä diɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec kärɔɔdiɛn cieŋ kumɛ kärɔadɛ. Duŋdɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn te rɛydɛ gua̱a̱th ɛmɔ kɛn diaal ɛn tämɛ cɛ miɛc kɛ miɛc mi di̱i̱t gua̱a̱th ni kɛn diaal thilɛ ram mi go̱r jɛ bi thuɔ̱k biɛ la guäthdɛ. Nɛmɛ jɛn puɔ̱nydɛ ca dee Uganda mëëdan ɛ la̱rä yɛ kɛ kɔn in da̱ŋ dhieec cɛ kɔn ɛ ci wä jɔw. Jɛn ca nööŋ kä cɛ cop rɛy wec dee mi 5000 ca nööŋ rɛy wec. Kän dee puɔ̱nydɛ ca jɛ nööŋ kɛ kumɛ SPLA-IO nööŋ kɛ jɛ kɛ kumɛ ɛn puɔ̱nydɛ kumɛ South Sudan kɛnɛ Uganda kärɔadɛ mɛ loni ɣöö wec cɛ la wec Uganda kä Bol Mel. Ɛ Bol Mel kɛnɛ Ugandese kɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyang Juuk kɛnɛ kɔn ɛ ca naath ca kɛ nööŋ ɛ kɛn. Ruac ɛmɛ a wëë kä nɛy tin kɔn la caap gua̱a̱th ɛmɔ kä Jinub Sudan ɛn ɣöö yɛn la la̱r kɛ jɛ yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ. Ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛnan ɛ wëë wä tuɔɔk thi̱n ɛ ɣöö bi riɛk dee bɛ tuɔɔk Jinub Sudan jɛn bɛ bɛy kɛ bɛy mi duŋ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti kɔn la caap tin kɔn ŋot kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn tekɛ rɛy wec kɛ ɣöö la̱t kɛ lätkiɛn ɛ kɛn ji̱n mi ji̱ ram mi la läni business gua̱nan ti thi̱n di rɔɔdu use. Go̱r rɔɔdu wä ji̱n bɛ wä piny cieŋ gua̱thni diaal kɔn la dhɔrun kɛ ɣöö rɛy wec kä South Sudan ni kä kɛn kärɔɔdiɛn tämɛ la da̱a̱ nyieenyɛ kärɔɔdiɛn kɛn kärɔɔdiɛn. Duŋni ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te rɛy wec gua̱a̱th ɛmɔ ci yɛn na ŋäc ɛn ɣöö ŋu mi la rɔɔdɛ. Lakin yɛn nɛy ti kɔn la caap go̱rɛ jɛ gɔaa wä yɛn bia tekɛ ŋäc thi̱n ɣöö dee mi 5000 ca nööŋ kä nööŋ jɛ kɛ dee South Sudan. Puɔ̱nydɛ ɛn ta̱yɛ gak ku la dee wec kä South Sudan jɛn nööŋ kɛ dee mi 5000 ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ Kuɔl Manyang Juuk. Ca ko̱r ca jɛ declare kɛn kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit, but cia bä mar ŋa̱c. Duŋdɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ bia ŋa̱c ni ɣöö te wec tɛkɛ mal, but kam ni kɛn kärɔɔdiɛn tɛkɛ mi jiääm tuɔɔk kä kɛ. A jɔw ma wä kä yɛn diaal ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ rɔɔdɛ lat mi ciek kɛ ɣöö nɛ dee yɛ dan ɛ liɛp kɛ kɛn cɛ cop rɛy wec kä Jinub ɛn täämɛ. Duŋdɛ ɣöö wec nyin kä diaal cikɛ gɔw ca jɛ lar ɣöö ɛn täämɛ ni ɛn jal ɛnan jäl kɛ naath bɛ jɛ kä nɛy diaal kä ruac ɛnan go̱r kɛ kɛn. Go̱r kɛ jɛ ɣöö puɔ̱nydɛ ɛn buɔ̱m wec ba yi̱ŋ kam nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Uganda. A kɔn ruac ɛnan lat kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ kuäär Uganda. Ala ɣöö ɛn wec puɔ̱nydɛ go̱r kɛnɛ ɣöö bi control ɛ kɛɛliw bɛ tekɛ Uganda. Mi luni ɣöö mi wä tekɛ Uganda gua̱th ɛnan te thi̱n ba lät kiɛn kɔn lat kɛ kɛn ba kulɛ lat. Min dɔ̱ŋ diɛn bä nyɔk kɛ lär yɛn nɛy diaal kɔn lip kɛ wä jɛn ba wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar ba jɛ lony cɛ pel kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kum a ji̱. Ba luɔc yɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn cɛ pel Riek Machar ca bi lony täämɛ. Ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ruac yɛ dan ɛ ca lat ɛ jɛn wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ lär ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ nɛɛkiɛn ca reject ɛ nɛɛkiɛn. Ci nɛɛkiɛn cikɛ lo̱k ɣöö ba wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar ba jɛ lony. Kä ca lɛn ɛ lar bä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱th ni gi̱i̱ŋni. La nya Salva Kiir Mayardit la da̱k go̱rɛ jɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ rɛ wur mi cɔal kɛ first vice president derɛ wä guil gua̱nan te thi̱n, but pen kɛ jɛ wä. Mi luni wä Adut Kiir go̱rɛ jɛ derɛ wä wur mi gua̱a̱mɛ te wur mi cɔal kɛ Salva Kiir, wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar thi̱n. Lakin jɛn pen kɛ jɛ wä ɛn ɣöö jɛn derɛ Doctor Riek Machar derɛ wä nɛn. Ruac ɛmɛ a wëë kä yɛn nɛy diaal tin kɔn in te gua̱th tin nan tin liɛp kɛ ɣöö jɛn ba Riek Machar ba lony ka̱cni diaal kɔn ka̱c kɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ Riek Machar ɛmɔ ba lony ni jɛ ma bɛ tek kä yɛ yɛn ji̱ Riek Machar ci ciɛ man Riek Machar. Mi tɛkɛ mi lip raan ɔ gua̱nan in te thi̱n thilɛ Riek Machar mi lony kɛ ca lar ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyang Juuk kɛn ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ bi lat ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɛ plus nɛɛkiɛn kɔn cɔal kɛ ji̱ business. Ciek kɛ African Union kɛ ji̱ IGAD tin kɔn la bäk kɛ ɣöö kɛn ba bä lor i̱ yio̱w ɛ kɛn. Nɛy ti kɔn cikɛ nɛy ti go̱rkɛ ni jɛ kɛn ɣöö bä wä tekɛ mal ciɛ tekɛ mal ma lat kɛ kɛn. Mi luni ɣöö ka̱p kɛn ram mi ci nyan rɛy nɛɛni kɛ mëëdan ca käp ɛ kɛn ciek kɛ dɛl. Kä ca ben ka̱m enemy diɛn tämɛ jɛn mɛ ku ka wä ɛ contract ɛ ca thany ɛ kɛn. La wa go̱r i̱ yio̱o̱kiɛn ɛ kɛn mi luni ɣöö African Union kɛnɛ IGAD kɛn pa̱nykiɛn la wa go̱r i̱ yio̱o̱kiɛn ɛ kɛn. Thilɛ mi cɔal i̱ ɣöö jɛn wä ni kɛn ruac ni kɛn kɛ duŋ kɛ ɣöö dee wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar dee jɛ lony kɛ ɣöö jɛn ca jɛ käp ɛ kɛn kɛ kɛn i̱ dee kɔn naŋ kɛ jɛ rɛy. Luni ɣöö gua̱a̱th ɛ dan ɛ te thi̱n mëëdan ca dee luɔ̱ŋ kɛ mi dee jɛ käp rɛy nɛɛni kɛ. Ca cam ɛmɔ ca jɛ lat ɛ kɛn kɛ Salva Kiir Mayardit ba lar yɛ gɔaa mi ciek kɛ ɣöö nɛ duŋdɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Salva ɛn tämɛ. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö derɛ wur ɛmɛ derɛ lony kɛ ɣöö jɛn cɛ tekɛ mäc kälä ni ti cɛ nɛn kä wur ɛnan cɔal kɛ gat. Cɛ nyaadɛ ni Bol Mel kɛ ɣöö lo̱wä jɛ bi kumɛ dee bɛ pɛn. Ɛ jɛ reason nan kulɛ ben kɛ nyaadɛ nhial. Kän tämɛ puɔ̱nydɛ Adut lät ɛ ŋɔaani mä dual kɛ kɛ Bol Mel kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ jiäŋ ciɛ nɛy ti kɔn kulɛ te kui̱ wur ɛmɛ cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Wuni ɣöö dual kɛ kɛ Bol Mel kɛ ɣöö Bol Mel cɛ kɛ wä dhɔŋ kä Uganda mɛ kualɛ nöŋ rɔ̱diɛn. Ɛ jɛn la yɛn a nɛn tämɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Lathä kɛ kɛ min dee latdä kɛ ruac ɛmɛ jɛn jɔk kɛl nan dee go̱r dee nyɔk kɛ mɛ lar yɛ min dɔŋ diɛn ɛ ɣöö ci nɛ kɔn cɔal kɛ Nuäär wee cikɛ ka̱c raar ɛ wei. Kä Jinub Sudan gua̱thni diaal in kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n ruac kɛ mäni media ni kiɛn. Ɛn ɣöö go̱rkä jɛ ba yɛ la lärä kɛn jiök kɛ yɛ la raan ji̱ thok duël ɛn jiök ce̱tkɛ min ca lat i̱ lurä ɛn lärä lɔw. Mäni wur mi cɔal kɛ Both Bol bä la bɛ raar ɣöö jɛ la lärä jɛ kɔn i̱ ciaŋ ni ɣöö kɔn i̱ ci kɔn dee wä nyieny. Ci ca rɔ dee mat kɛ wur mi cɔal kɛ wä yɛ dee kɔn i̱ nyieny kɛ Uganda mëë nöŋ kɛ kɛn kɛ wä bɛ kɔn bä nä. Min ci Uganda rɔɔdɛ riet kɛn tämɛ kɛn i̱ yɛn Nuääri parliament te kä min te kɔ. Bia kɛ bia war nɛy kä kumɛ mɛ la kumɛ ja̱a̱ni mär bä lar yɛ yɛn youth diaal ciɛ gaat Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn gua̱a̱th mi te ram kɛl thi̱n mi la raan a i̱ ɣöö, a i̱ ɣöö tɛɛrɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ, a i̱ ɣöö cɛ tɛɛrɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ wi̱i̱ South Sudan i̱ bɛ la duun a kärɔ, a i̱ ɣöö tɛɛrɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mën ni ɣöö mi la raan a i̱ ɣöö mi ji̱n yuɔ̱th kä go̱o̱ri jɛ ɣöö bi tekɛ tëk mi gɔaa wëë kɛ wä nhiam. Tëë li̱w ni kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ a cu li̱w kui̱ dui̱rä. Kɛ nɛy tin diaal a kɔn a kac kɛ ka̱cni kɛn kä jiök kɛ naath a kɛn i̱ tekɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Go̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö dee ji̱ dho̱ri̱kiɛn dee kɛ la wä ŋu dee ji̱ dho̱ri̱kiɛn ben ŋa̱c ɛn walɛ mɔ. Kä cieŋ ɛ pan ɛ nak kɛ ji̱ dho̱ri̱kiɛn cam kɛ rim ji̱ dho̱ri̱kiɛn kɛ nɛy ti go̱r kɛ ni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Ba salary ni kiɛn ba kɛ rep ɛ kua̱r kɔn te kɛɛl kɛ kɛ. Especially wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel in täämɛ nɛy diaal kɔn te wi̱i̱ rɛy wec kä South Sudan. Kɛn diaal ca rɔ rɔl kui̱ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛ kui̱ kɛ wä jɛn go̱r kɛ jɛ kɛn ɛn gɔaa ɣöö bi wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel jɛn bɛ kɛ moc kɛ position ni. Go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wa bi kumɛ young generation bɛ ben nhial kä wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel. Ɛn raan go̱rɛ jɛ ɣöö bɛ yi̱ŋ ruac kɛ nɛɛkɛ ba wee liɛŋ kɛ jɛ nɛɛkɛ, especially yɛn i̱ cɔal kɛ i̱ Lɔw. Ŋa̱c jɛ gɔaa jɔw lat kɛ Lul kɛ ɣöö Lul puɔ̱nydɛ ni mëë kua yɛ nänä kɛ gua̱a̱th ëëdan ni kɛ 2013 ëëdan ɛ cɛ jiɛɛn kä kumɛ a i̱ ɣöö cɛ rɔɔdɛ mat a ji̱ thilɛ mi cɛ lɛl community la community dun yɛn Lɔw. Mun ni ɣöö luɔɔyni diaal kɔn lat kɛ yɛn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thil ram bi Lul ruac bi ɛ liŋ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lɔw, Lɔw ka cuŋä kä cuŋ kä kɛɛl kɛ a i̱ ɣöö. Min ba lar yɛ gɔaa gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n mɔ loni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bin ni kɛn koc jɛn go̱r kɛn a mal rɛy wec kä South Sudan. Cikɛ bit kɛ ɣöö kɛn tekɛ kui̱ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ SPLA bä ruac kɛ yɛn walɛ kä bä yɛ lar mɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Thilɛ kumɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Lul ruac mi ba guɔ̱r nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Lɔw ɛ kac ruac nan kɛɛliw. Yɛn community da min ci ben nhial gua̱thni diaal kɔn ruac yɛn thi̱n, gua̱thni diaal kɔn ruac yɛn thi̱n biɛtdɛ kɛ biɛtdun kä gui̱nɛ kɛ wäŋ kɔn ma bɛ wee tum gua̱thni diaal bɛ wee tum thi̱n. Bia jɛ nɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn nɛy ti kɔn kua la latdɛ nɛ kɛn ɛ tämɛ tɔ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ kuecdiɛn. Kɛn pa̱nykiɛn bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö tekɛ wi̱n ruac ɛmɛ. A jɛn ɛ lat kɛ bän tämɛ la ɣöö kɛn cikɛ bä raar kä media ni kɛn diaal cuɔm kɛ naath ɛ kɛn jiök kɛ naath ɛ tekɛ ɣöö kɔn dee bɛ nyieny ni kɔn kɛ Uganda. Uganda mi no̱o̱ŋ kɛn kɛ jɛn bɛ Nuääri bɛ kɛn wec South Sudan ca jɛ kɔmɛdan kɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Go̱rkɛ jɛ gɔaa ɣöö ba dhɔr mi cɔal kɛ Jinub Sudan ba jɛ kɔak ɣöö ba Nuääri ba kɛn naan walɛ mi cɛ ben tuɔɔn ɣöö kɛn tekɛ kuäärikiɛn ti tɛ̈r kɛ kɛn. Thilɛ right in ɣöö, thilɛ kɛ right in ɣöö dee kɛ ben kä kɔn. Kɛ dee bɛ lar kɔn ɣöö palɛ party dun ɛ ku yɛlɛ li̱w thi̱n la party cuŋä. I̱ kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba kɛ ben ɣɔr. Ɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö Uganda mi wee continue rɔɔdɛ mat thi̱n. Bɛ wec bɛ yi̱ŋ na wec South Sudan anaŋ kä Uganda bia wä ka̱m raar tetdɛ Uganda. Mi wä yɛn kumɛ mi jiääk ɛmɔ mi nan ɛ näk na mi wiaa wä woc. A jɛn nan ɛ go̱rɛ ba lar youth diaal mi ciek kɛ ɣöö na kä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa ɛn ɣöö kumɛ SPLA-IO cɛ mëë lipɛ jɛn cɛ jiɛ. Mëë lipɛ jɛn cɛ jiɛ gua̱nan te thi̱n. Mi luni ɣöö mi ji̱ ram mi la Nuäär kä tɛɛr ni cuɔ̱ŋ gua̱nan te thi̱n. Wer kɔr nɛn tin kɔn a tɛɛr kɛ cuɔ̱ŋ a kɛl, cuɔ̱ŋ a kɛl kɛ ɣöö yɛt. Ɣöö yɛt a naŋ ɛn party. Mi lar kɛ kɛn ka̱m kɛ party ka̱m jɛ nyam nyam ni thilɛ nɛɛkiɛn kɛ nɛɛkiɛn kiɛn. Kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Equatoria diaal tämɛ kɛn a nak a kɛɛl kɛ Nuääri. Mi luni ɣöö ruac ɛmɔ ɛ kac kä ɛ politic diɛn ɛ ca nyɔk kɛ mi thia̱a̱k kä yɛ kumɛ min jiääk. Kumɛ min jiääk cɛ lɛpdɛ cɛ paat kɛ cieŋ jiäkni. Mi luni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ rɔ ca nyɔk kɛ mi luny kɛ jɔw. Ɛ bikɛ ben kä Nuer community ɛ jiök ɛ yɛ kɛn ɛ ɣöö bia kɛ ruac ɛmɛ jɛn ɛ go̱o̱rɛ ba la̱r yɛn tämɛ ɣöö kɛn cikɛ däk piny gua̱thni diaal kä media ni kiɛn. Kä ruac ɛnɛn kɔa preach ɛ kɛn gua̱thni diaal ruac kɛ thi̱n ni kä min cɔal kɛ i̱ Clubhouse ni ruac kɛ kä ɣöö kɛn la̱r kɛ jɛ gɔaa Nuääri kɛ duaar, yes, yɛn kua̱r duaar. Mi nhɔk yɛn ɛ gɔaa yɛn la jakä rɔ kä duaar. Cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ kumɛ SPLA-IO min thuk yɛ kɔ min näk yɛ nakä yɛ kɛ Nuäär. Mi luni ɣöö party nɛmɛ mi ca lar ɛ party dun kɛ ɣöö ram mi nakä pa̱rkɛ ji̱ kɛ näk baŋ nakä gat kä nakä ciek kɛ nɛy tin kɔn go̱o̱r kɛ bä ti la siasin ca kä käp ɛ kɛn. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɔmɔ nakä yɛ kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär mi lar kɛ jɛn kumɛ min cɔal kɛ kumɛ SPLA party, IO party ɛ duŋ Nuääri kuɛ a li̱w thi̱n cuarɛ lɛ cuarɛ jɛ lɛ go̱o̱r ɛ wä bia wä. Ruac ɛmɛ kɛl mi go̱o̱rɛ wä bä nyɔk kɛ mi lar ɛ yɛ kä go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱ŋ thi̱n yɛn youth diaal gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n. Mi thia̱k kɛ piny go̱o̱rɛ gɔaa wä ji̱n puɔ̱nydu bi nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ piny bi gɔl ɛl kɛ ko̱r canɛ jɛ bi tɛr. Kä social media baŋ canɛ wee piny. Ni ɛ ŋän puɔ̱nydɛ bä rɔɔdɛ gɔ̱r ticket bä wä piny ala wä wanɛ piny kɔn diaal wanɛ ko̱r. Mäni yɛn män diaal kɔn ci lɔc ran cɛ jiäk kɛ jɛn thuɔ̱k kɛ gaa Nuääri. Mi bum ciök kä gua̱nan ti thi̱n thilɛ cieŋ mi ci raan näk. La wä jɛn go̱rɛ jɛ bä wä yɛn wanɛ ko̱r kɔn diaal ko̱r ku thi̱n wanɛ nyieny kɛ nɛy ti kɔn tin da̱k kɛ wä yɛ kɛn kä go̱r kɛ jɛ ruac ɛmɛ jɔw kɛl ɛm bä lar yɛ ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ ja̱a̱ŋ ɔ ca naath ca kɛ näk kɛn, nɛy tin kɔn in ca ji̱ Wulaŋ ca naath ca kɛ näk kɛn kä dɔmɛ. La wä nɛy ti kɔn te kä dɔmɛ ca kɛ näk nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ja̱a̱ŋ ɔ cikɛ ben kä ca naath ca kɛ attack kɛn 2 days ago. A la wä malɛ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ families diaal in kɔn ci yi̱ kɛn cikɛ jiɛn te nɛy kɛɛl kä yɛ. Ɛ Kuoth ma la te kɛɛl kä yɛ kä yɛn diaal gaŋɛ. Mi luni ɣöö nɛmɛ jɛn cɛ rɔɔdɛ lat kɛ kɔn in da̱ŋ diɔ̱k tɛ kɔn ci wä ca na ba na piny ɛ kɛn cikɛ ben kɛ wäär la wä cɛ kä moc kɛ gueth kɛ ja̱a̱ŋ ɔ kɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ Uganda. Mi luni ɣöö ci ja̱a̱ŋ ɔ ca nuääri ca kä ma piny ɛ kɛn mi kän mec tuɔɔkni wal. Mi luni ɣöö cɛ tuɔɔk tämɛ la ɣöö ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ dɔmɛ cɛ tekɛ nɛy ti ca lɔc ɛ kɛn kɛ kɔn in da̱ŋ rɛw tɛ kɔn ci wä malɛ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ dɔmɛ, lar kɛ yɛn diaal malɛ yɛn Nuer.tv kä tɛ kɔn diaal kɛ rɛy pärä mi te yɛn thi̱n. Ruac kɛl ɛn ɛmɔ ci ko̱r rɔ rɛy nyɛ kɔ nyieny ɛn walɛ kamä nɛy ti kɔn cɔal kɛ Deny Bor kɛnɛ jɛn kumɛ SPLA-IG cikɛ nyieny ɛn walɛ rɛy dhuaar kä Loŋcuk County jathin kɛ gua̱a̱th duŋ ti dee da̱ŋ ŋuɔ̱t still, ka̱n ni loc kɛnɛ kɔn la ɣöö jɛn ca jɛ ŋuɔ̱n ɛ nɛy tin kɔn la ŋuɔ̱n kɛ ja̱a̱th ni piny. Ɣöö ka ko̱r kä dhɔr mi cɔal kɛ Loŋcuk ɛn walɛ. Mi luni ɣöö jɛn kɛ gua̱a̱th duŋ ti dee wek kɛ ben ɛmɛ wee tekɛ mi nyɔk rɔɔdɛ kɛ bä raar jɛn ba nyɔk kɛ nɔ̱ŋ ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ ba nɔ̱ŋ yɛn walɛ. Bɛ yɛ nyɔk kɛ jiök once again ɛn ɣöö jiök yɛn diaal happy new month. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ pay ɛmɛ ba la pay ɛmɛ gɔaa kɛ kɔn. Yes, kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dɔ̱ŋ bi lia̱a̱ bɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ pal nɛ kɛ pi̱w tin kɔn ci bɛ rɛy dhɔaaran kɛnɛ thɔɔl kɔn cam kɛ nɛ kɔn kɛn. Ɛn ɣöö Kuoth malä kɛ te kɛɛl kɛ kɛ gatdä kɛ gaŋä kɛ nɛy tin di̱t diaal kɔn thil gua̱a̱m lany kɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Rɔɔdɛ ku ga̱r raar täämɛ nɛy rɛ kä diaal tɔ̱ nɛɛnɛ yɛ gua̱a̱th ma te yɛn thi̱n luaŋä kɔ bia ti li bia kɛ ciakɛ nɛ kɔn. Kä mi ji̱ ram mi ken i̱ Nuer.tv kä ni guɔ̱r guɔ̱r i̱ Nuer.tv kɛ ji̱n bi la ti kɛ li̱eŋ kɛ läärä kɛ thoŋ nɛnɛ ti naath. Kɛ Monday ɛ wänä kä Friday ciɛ maybe mani Sunday bä mi ci nɛy luaar bakɔ la bakɔ raar. Kuoth malä te kɛɛl kɛ bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar peace kä yɛn diaal. Ma yɛn diaal ɛ päär Kuoth malä yɛn diaal Kuoth malä jɛ kä thaak ni kɔn ti go̱o̱r ti wek kɛ ben tɔ̱.